कोरोना दुयेंतींचें प्रमाण वाडत आसा. हे खातीर लोकांनी आपल्या भलायकेची तपासणी करून घेवची अशें आवाहन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन केलां. तशेंच गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या डिना कडेन लेगीत कोरोना संदर्भात चर्चा चालू आसा. जे कोरोनाचे प्रोटोकॉल दिल्यात ते पाळपाचो यत्न करात. आयच्या विधानसभे उपरांत कोरोना संदर्भात रिव्ह्यू बसका घेतले अशें विश्वजीत राणेन सांगलें. मातशे cases 200 odd जाल्ले आसा, पूण आमी ऑलरेडी जीएमसीच्या माध्यमांतल्यान आमी लक्ष सारकें आसा. डिना कडेन चर्चा कंटिन्युअस आसा. सेक्रेटरी बी लक्ष दवरता. केंद्र सरकाराचेर आमी पोर्टलाचेर आमकां कंटिन्युअस अपलोड करचें पडटा की जे कितें केसीस गोंयान आहा, पूण सगळे मायल्ड आहा सद्या. जे कितें प्रोटोकॉल दिल्लो आसा ते पाळपाचो आमी प्रयत्न करता. About 232 cases, but before I make a statement also, I have told them to fully activate the genome sequencing and everything. Prime Minister has said that every state that has genome sequencing, up your game as far as testing is concerned, because we need to see that which strain it is. There are two strains. So basically, we are doing all that is going on. I will also have a review meeting during the session on, and I've already had a review meeting earlier. And also, what is happening is that people also immediately, if they get some symptoms which we have already through social media and all mentioned, they should go and get themselves tested so that we are also in a better position to act and act appropriately. So this testing will happen at Same, no? Normal. Yeah, also all the PHC, CHCs, everything is available. Antigen testing is available. So basically, we have to just keep a tab. That's all.